Cool. So Circus Eruption ydy prosiect pobl ifanc rhwng 11 a 18 sydd cael anabl neu heb anabl. Prosiect i dod nhw gyda'n gilydd a ni'n defnyddio sgiliau syrcus i gwneud hwnna. So maen nhw'n gwneud pethau peryglus, pethau hwyl, pethau sy'n cael exciting a ni wedi bod yn gweithio gyda pobl ifanc yn Abertawe ers 1989, so bron bod 30 mlynedd. Ond prosiect hwyl iawn fe, yn gret. Fydd y grant o Anfon Cymru yn mynd i bod yn ffantastig yn ni, achos y bobl tu ôl fi, di'r gwirfoddolwyr sy'n gwneud Circus Eruption yn gweithio. A mae eisiau ni coordinator, gweithwr, i helpu nhw cael y hyfforddiant a greu siŵr bod paperwork popeth yn iawn a greu siŵr bod ni'n cael mwy o nhw. So fydd o'n just help ffantastig iddyn ni i greu siŵr bod ni'n gallu gwneud project amazing. So diolch yn fawr.